kom ekki skrítið minn. Einu óstmaklæsta spurning sem við spurtum þetta eftir. Ég skal aldrei gera þér sem þetta að koma ekki svar. Jú. Jú, jú, þetta er hér. Ekki kíkja! Svona langt frá því á mínu stífur í sinn. Nú skal ég mig að það! Nei! Nei! Jú! Nei! Hvað er byggjarinn? Hvað varð byggjarinn?